Lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwmao ang tongo norok bai baksa Orupa. Tabuksak jorani nangkukmani Kokborok koktwmarok wngkha. Swrangsalo Lephungani Agri Development Research cum Training Center Yard Facilities Bhavan holongthai kairwkha Hukbar Montri Ratan Lal Nath. Swrangsalo Lephungao Agri Development Research cum Training Center with Facilities Bhavan ni holongthai kairwkha Hukbar tei Hukbar Hamkrai Tangbedeni Montri Ratan Lal Nath. Logio manjakha ADC haphangni PWD tangbedeni barja manjak EM Runiel Debbarma, Lephunga PAC Chairman Ranbir Debbarma khobwi Hukbar tangbedeni tangphangrok. A salo kok sana thangwi Hukbar tangbedeni Montri Ratan Lal Nath sakha, tabukni haphang uansukjak tongo khung basichar block o Hukbarni bwkhakste habanok swnamnani eba songchanani. Aboni bisingo tabuksak jora khung 47 Hukbar habanok swnamjakha tei khaijakya tongmarok twrwk twrwk khe khaijaknai hwnwi sakha. Abono kwrwibo ADC haphangni EM Runiel Debbarma sakha, obo hai khe habanok phiyokjakma bai amchaini lukurokni eba hukbar khlainairokni bagwi belaino kaham lama wngnai. মোহনপুরে একটা কৃষি মহকুমা আছে। তো প্রত্যেক কৃষি, আমাদের প্ল্যানিং সারা রাজ্যে ধীরে ধীরে 58টা ব্লকেই আমরা কৃষি মহকুমা করব। এখন বর্তমানে এই পর্যন্ত আমরা 47টা কৃষি মহকুমা করে ফেলেছি, আর কিছু বাকি আছে, এগুলি আমরা ধীরে ধীরে করে নেব। তো মূল উদ্দেশ্য এই যে আধুনিক কৃষি ব্যবস্থায় যারা কৃষি বিজ্ঞানী আছে বা কৃষি এগ্রিকালচার নিয়ে যারা বিএসসি পড়ছে বা আমাদের ট্রেনিং ট্রেনিং করার পর কৃষকদের দিন দিন নতুন নতুন চিন্তাধারা আসছে এবং অল্প সময়ে বেশি ফসল এবং কোন মাটিতে কি ফসল করা এবং কোন সার দেওয়া, কোথায় জৈব সার দেওয়া, সবগুলি কৃষি বিজ্ঞানীরা জানে। তো আমরা অনেকগুলি স্তর করছি, আগে এগুলি ছিল না। সবকিছু করার জন্য তৈরি আছে, কিন্তু আত্মনির্ভর হতে হবে। এই কৃষকদের আত্মনির্ভর করা বা আমাদের যে কৃষক অন্নদাতারা, তারা যাতে তাদের আয় ডাবল হয়, আরো বেশি হয়, সেগুলির জন্য আমার প্রচেষ্টা। আজকে আমরা এই মহকুমা আগে ঘোষণা হলেও আজকে আমরা নতুন বিল্ডিং এর, এখানে আমাদের রুনেল দেববর্মা, আপনি জানেন, ইএম, উনি পিডাব্লিউডি এবং অন্যান্য দপ্তর দেখছেন ইয়েতে, এই এডিসি এলাকার। তো উনি আছেন, সাথে এই এলাকার বিএসি চেয়ারম্যান রণবীর দেববর্মা আছেন। সবাই মিলে আমরা এই জায়গাটার ভিত্তিপ্রস্তর আজকে স্থাপন করলাম। আশা করি, এবং একটা হলো 2 কোটি 12 লক্ষ, আর একটা হলো 80 লক্ষ। এই দুটো কাজ শুরু হচ্ছে একসাথে। এবং এইখানে আগামী দিন আমরা চিন্তা করছি, এটা বর্তমানে আছে যে হাসপাতাল, এটাকেও আমরা পিএইচসি করার জন্য প্ল্যান করছি। আমরা ধীরে ধীরে সমগ্র, আজকে ট্রাইবেল এলাকার ডেভেলপমেন্ট না হলে সার্বিক ডেভেলপমেন্ট সম্ভব না। আমরা বলছি সবকা সাথ সবকা বিকাশ। আপনারা জানেন আজকে বর্তমানে বিজেপি, তিপ্রা মথা এবং আইপিএফটি সরকার যৌথ মিলে ত্রিপুরাকে আমরা উন্নতির চরম শিখরে নিয়ে পৌঁছাবো, এটা আমাদের plan. Tini oro Lephunga block ni bisingo oro SA office tai Krishi Bondhu Kendro ni udbodhon khaijakha, foundation stone laying khaijakha. Oro phai manjak phaikha chini Honorable Minister, Government of Tripura, borom gwnang Sir Ratan Lal Nath. Tai oro phai manjak phaikha chini block BAC chairman, chini borom gwnang kaka Ranabir Debbarma, tei chief engineer, tei je joto officers rok, SA rok, director rok, jotono phai manjak phaikha oro. Swrangsalo BJP sodor habanogo cha shromik cell ni wngwi kaisa koklam panda songchajakha. Manjakha BJP haste kasku Rajiv Bhattacharya no karibo tei kubunirok. Lok Sabha chongmarino bwskango tonwi hakotor gwnangwino nokbar kutung sipsawi tongo. Haphango tongnai BJP bodol saktharwino mondol mondolo bodolni koklam pandarok khlai tongo. Swrangsalo BJP sodor habanogo cha shromik cell ni wngwi kaisa koklam panda songchajakha. A salni koklam pandao manjakha BJP haste kasku Rajiv Bhattacharya. Pandao kok narwkna thangthani kasku Rajiv Bhattacharya sakha, cha shromik rokni thaini pata rwjaknani simi chengwi lama hamkrai tei juda juda sepsap rok rwkha BJP haste haphang. সকলকে আমি আন্তরিকভাবে অভিনন্দন এবং শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। আমরা জানি যে আর কিছুদিন পরেই আমাদের লোকসভা নির্বাচন। এই নির্বাচনে আমরা দেশের প্রধানমন্ত্রী কাকে দেখতে চাই? কাকে দেখতে চাই? আওয়াজটা একটু কম। আমরা দেশের প্রধানমন্ত্রী কাকে দেখতে চাই? কাকে দেখতে চাই? নরেন্দ্র মোদীজিকে আমরা দেশের প্রধানমন্ত্রী দেখতে চাই। এবং দেশের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি আসার পর আমাদের ভারতবর্ষের প্রত্যেকটা গরিব অংশের মানুষই হোক, সমাজের প্রত্যেকটা শ্রমিক হোক, কৃষক হোক, সরকারি কর্মচারী হোক, বিশেষ করে মহিলাদের ক্ষেত্রেই হোক, যুবাদের ক্ষেত্রেই হোক, আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টি সরকার এবং নরেন্দ্র মোদীজি সরকার সমাজের প্রত্যেকটা অংশের মানুষের জন্য উনি কাজ করেছেন। তাই আমরা গর্বের সাথে বলতে পারি যে আমরা আবারও দেশের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজিকে আমরা দেশের প্রধানমন্ত্রী হিসেবে দেখতে চাই। Joyti Singh Molsomno dak kubuk bai tanwi bwtharkha Jombohori Jamatia, jora kolok romwi mak kwthwi naitukma yagulo paithago rutugwi mankha. Khok bwrwi chisai rak manthai soktaino kitingwi puila bayap khoroknwini bisingo kok banglaikha, aboni yagulo kubuk da bai tanwi bwtharwi sakno cylinder rwikha Amarpur Binigoj thanao. Patimung kwraksalni sarikni damba tama jora Amarpur Sobimura amchaio. Patima thaio thangwi sogwikha Amarpur Birganj thanani police. Phiyaba tabuksak jora mang kwthwi rutugwi manyakho Amarpur Birganj thanani police. Thwinai siklani mung Joyti Singh Molsom. Tanwi bwtharwi sakno bedogwi naini mung wngkha Hori Jamatia. Koktwma rwgwi sawi mankha mang kwthwi tabukbo rutugwi tongo police. Oro tamni bai phailaimani oro, Sobimura twima o tamni bai phailaimani oro tamni bai norok kutum laikha oro? Miya phuru o oro 2ta o gotona hwnmani, abo chwng nai phaimani hinkhe, borok Jati Singh no oro tanwi hinai nai chwng nai phaimani. Tabuk jora prosason rok phaiya kho, omoni Omorpur ni police song bo phaiya kho, hwnkhe Kila ni police song bo phaiya kho, chwng borok no naisingwi tongo, hwnkhe oro chwng public naisingwi tongo. Borok permission sara ba chwng mungsa khaima, borok investigation khainai hinwi nai borok miya phuru oro police song samani tabuk jora ba 11ta lailaha borok phaiya kho. Chwng judi oro chwng prosason, mane justice maya hwnkhe chwng Kila PS o thangwi nai, omo jara tannai, abono chwng tikhlai chwng bo amo hai khe chwng justice ma sano. Amo army community ta. Butharnai, thwinaini mung? Butharnai mung? Jamatia. Jambori Jamatia na? Kami boro bini? Kami tei Khaisamura. Khaisamura. Bwswk rok na bini umor bwswk rok na? Abole ang siya, koi. Age rogo walaijak omo hai kena rok tong borok, borok kwnwi ni bisingo. Borok ni khoroknwi ni kelenkari chwng siya. Borok Jati Singh khe oro khoroknwi boni dol kaisa tongo. Bo bai bol nanani bagwi oro ma phaikha hwnkhe, miya phuru o biyangni bolongo phainai, bolongni phainai khoroknwi oro gotona wngkha, Jati Singh no tankha hinwi chwng khwnao. Jati Singh ni khe poribar de tong bini? Poribar tong phano bo bupha bai buma bai tongo, bwhwi kwrwi kho, sikla no. Hwnkhe oro norok koita jimi norok oro kuthum laimani? Phung 7ta simi chwng oro phaimani tabuk, tabuk 12ta bajina naikha. 12ta bajina, kunu omo police song phai kho. Police phaiya sak norok naitukya o toya hai de le? Judi borok permission riya khe chwng naitukya, judi tini nai police song phaiya hwnkhe chwng Kila PS o thangwi nai, chwng justice sanai, o tannai no chwng omo tikhlai chwng justice ma sannai aro. Miya phuru le police rok photo phaikha miya phuru le? Miya phuru phaikha hinwi khwnao sarwi 5ta 6ta rok aswk rok phaikha hinwi chwng khwnao. Bo PS ni? Kila PS ni. Kila PS ni. Nang naitukha phaimani yagulo tamo khaikha bro? Naitukha kho, sudu o spot no nai nai, hwnkhe phirok kha hwnwi jara miya phuru phainai rok sao. Phainai Phainai Lok Sabha chongmarino twi swrangsalo Agartala Pragya Bhavan-o kaisa koksa panda songchajakha hapang tangphangrokni bwkhaktwi. Bwskangni Lok Sabha chongmarino bwskango tonwi koktwma thumnai twi kaisa panda khlaijakha swrangsalo Bubagra Khor Agarni Pragya Bhavan-o. Aro manjakha hasteni Chief Election Commissioner Puneet Agarwal, kokthum hukumu mukumu tang bedekni dagiphang khobwi kubuni samung tangnairok. Bwskangni Lok Sabha chongmari bwskang hationo saklaijagwi mano chongmarini salmari. Abono twino tabuk pailai hoilai khe hakotor bai bwsa khlaijakma hai khe haste bo tabuk samung bwtang khlaijagwi tongo. Abono twino Bubagra Khor Agarni Pragya Bhavan-o khlaijakha koktwma thumnai twi kaisa panda. A salni pandao bwskang Lok Sabha chongmarini jorao bobo hai khe koktwma thumnai, bobo hai khe koktwma phunuknai tei Model Code of Conduct no twibo kok salaikha. Election प्रक्रिया এখন লোকসভা জন্য অলরেডি सभी लोग এই কাজে যুক্ত আছেন और very soon the election will get announced for the Lok Sabha elections. Anytime one can expect from this week itself, one can expect, and आप जानते हैं जैसे इलेक्शन अनाउंस होगा, then the model code of conduct gets into force. तो उस समय आपका जो model code of conduct है, वो आप सभी को इन जनरल मालूम है। Model code of conduct में आपको ध्यान रखना है कि जो कैंपेनिंग है या इवन उसमें सभी कैंडिडेट्स को, चाहे वो रूलिंग पार्टी के हों, चाहे वो अपोजिशन पार्टी के हों, कोई इंडिपेंडेंट कैंडिडेट हो, all should get a level playing field. उनको जो भी वो अपनी बात वोटर्स को बताना चाहते हैं, जो इंफॉर्मेशन शेयर करना चाहते हैं, वो सही दृष्टि से, सही तरीके से वो रखें, उसमें किसी टाइप का कोई बायसनेस ना हो, किसी टाइप का किसी और कैंडिडेट के ऊपर वो कुछ अगर गलत बात बोल रहे हैं बिना किसी प्रमाण के, तो वो ना हो। तो उस तरह चीजों को हमें ध्यान रखना होगा। मीडिया का इसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, जैसे कि अभी आप लोगों को बताया गया, media actually is one of the important pillars of democracy. India में जो डेमोक्रेसी है, तो डेमोक्रेसी में सभी को अपने बोलने का, अपनी बात रखने का अधिकार है। उसमें मीडिया एक important role play करता है कि जो बात पब्लिक बोलना चाहती है, चाहे गवर्नमेंट बोलना चाहती है, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन बोलना चाहती है, तो उसको सभी तक पहुंचाने के लिए dissemination of information की दृष्टि से मीडिया एक important role play करता है। मीडिया के अलग-अलग रूप में, पहले प्रिंट मीडिया था, अब आपका इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आ गया है। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के साथ-साथ अब इंटरनेट के through, social media के थ्रू आप अपनी बात को अलग-अलग लोगों तक पहुंचा सकते हैं। तो इसका विस्तार भी हो रहा है, समय के साथ-साथ इसका रोल भी बढ़ रहा है। तो हमें उसको ध्यान में रख के अपने दायित्व का निर्वाह करना है। I am sure आप लोग सभी का सपोर्ट हमेशा आगे इलेक्शन में भी मिला, इस इलेक्शन में भी मिलेगा। और मीडिया को इलेक्शन कमीशन हमेशा एक इम्पोर्टेंट एक अंग के रूप में देखता है, और इसलिए जब भी कोई इलेक्शन प्रोसेस होती है, आप देखते हैं पहले अनाउंसमेंट होगी, जब इलेक्शन कमीशन की उससे पूरी प्रोसेस स्टार्ट होगी, और जो अलग-अलग स्टेजेस हैं उसमें जो-जो इवेंट्स होंगी आपकी, उसको भी मीडिया कवर करता है। तो हमारे भी प्रयास रहेगा इलेक्शन डिपार्टमेंट की तरफ से, सीईओ ऑफिस की तरफ से, कि जो-जो स्टेप्स हम लोग इलेक्शन को free, fair, violence free way में कंडक्ट कराने के लिए ले रहे हैं, उसको हम लोग आपके साथ साझा करते रहेंगे। जो दो रिटर्निंग ऑफिसर्स हैं, one West and one East, और उसके अलावा जो छह और डीईओज, district election officers हैं, उनको असिस्ट करने के लिए आपके जो एआरओज हैं, assistant returning officers, वो सब आप लोगों के साथ, पॉलिटिकल पार्टीज के साथ जब मीटिंग करेंगे, उसमें साथ ही साथ मीडिया भी इनवाइटेड रहते हैं, तो उस समय वो बताएंगे कि क्या-क्या स्टेप्स लिए जा रहे हैं, कैसे एक level playing field create की जा रही है, कैसे क्या-क्या इंफॉर्मेशन इसको शेयर करना है, किस फॉर्मेट में करना है। तो सभी को अगर अपना रोल क्लियर होगा तो कंफ्यूजन नहीं होगा। कई बार मिसकम्युनिकेशन की वजह से काफी समस्या क्रिएट हो जाती है। तो हमें वही देखना है कि हमें अपना दायित्व क्लियर हो, दूसरा अगर कुछ गलत कर रहा है तो उसको भी हम पहले सही से देखें, फिर उसको Swrangsalo Korbuk bwkhaksteni bisingo khopjak Boiragi hatio Tipra Mothani bwkhaktwi Bubagrano hambai yapharma panda songchajakha. Bharat haphang bai Tipra Motha Accord sign wngmani yagulni simino kwrwng kwrwng thaio tongthok panda eba Bubagrano hambai yapharma pandarok khlaijagwi tongo. Abo haikheno tini swrangsalo Korbuk sub division bai khopjak Purbo Manikya Dewan tei Pochim Manikya Dewan ni bwkhaktwi Boiragi hatio tongthok panda khlaijakha Korbukni Tipra Motha bodolni bwkhaktwi. Aro phai manjakha 43 Korbuk Bidhan Sabha kendroni MLA Sanjoy Manik Tripura, TTAADC haphangni EM Doli Reang tei Korbukni President Hironmoy Moy Tripura, YTF Secretary Topon Debbarma tei Korbukni Sub Zonal Chairman Chira Kumar Kuchuino karibo tei kubuni adongrok. Chwngno proof rima phanao raja chwngno agreement riye chwngno rio. Chwng joto sio, proof abo agreement o bo masni 2 tarikh o. Tei tao bo agreement bai khe wngkha, Tiprasa thansa tongha, Tiprasa chwng joto thansa tongha. Thansa tongmani bisingo bo baksa baksa chwng proof ri proof rima panda nangya thanglaio. Rengama tongma bai chwng surrender rilaio. Buchuk bura bata bai ma panda chwng surrender rio. BPL card kheli janai bai chwng surrender rio. Jang chini hani bagra ni je wngkha, no chini bisno Tiprasa 19 dopha no wngphanai hiye raja sabanai kintu chwng poito chamaya. Poito chamaya, abo bai bujiya, chwng Maharaj no poito chamaya ni karon no chwng bikra mani karon no. Mai de mai bujye, nije dopha phanai ang khai ani bobishyot no ang samaya ko, tai bortoman sa mani na uni tomo bai se chwng phalaio. Mane chwng abo khe ma phang, chini poito no chwng bura khe tongmaya, chini phang ha ba phang khe chwng bura khe tongmaya ni karon no bikra mani karon no. 74 years, 74 bosi bo kom maya ko, tabo pura rok koijon ni chini bura rok si 74 bosi tani ma tongkho. Aswk bosi chwngno thwngyakmani karon no, behingsa bai thwngyakmani karon no, tini chwng sampai ri karon no murti denai bagai sa rok chwng thangmaya. Bini phisa khe mani karon no. Abo phanao last porjayo Maharaj, taile ang Joseph kha, Bidhan Sabha kha, MLA kha, ADC sorkar swnamkha, koto andolon khaikha, tin sasa chwng lama thaka soikha, ta, taile last o sorkar no tongnai. Tiprasa no phai pandao, Bharat sorkar no abo jukti khaima pandao, Tiprasa no assurance, guarantee rima pandao ang kwma phainani raja wansukha. Tiprasa no phai pandao, raja no kaisa wngpai tongphio. Abo ang sikhe, bumi jephru thwngsinai, abo Tiprasa 20 lakh dopha phai tong. Ani borok bai khe tongo, Tiprasa ni borok no, ang raja photo kisu thwngma bai, Tiprasa rok 20 lakh, 19 lakh bai borok nai tongnai bobishyot o, aboni phola pho santi tongnai. Ang tini naisai ang tini pho, ani Tiprasa rok ni odhikar mainai, abo se tini wngkhani chwngno bubagrani. Ang tini kanai, ani dopha dopha no ang kanai, tini raja tini tamle kakha, raja tini tamle kakha. Chwla borok kakha mane, belai khe khoi tongdi. Chwng borok le khaphang kwlai, bwkha chwng bwkha khe kakhaio. Chwla rok aswk sohoj khe kakya. Chwla rok kwlai phano kakya. Chwla borok kakha mane, bini bwkha belai khe dukho tongmung uansukdi. Abo badeo, tamo phapra phungsa phano chwla rok ni borok kaglak. Kisi phano phapra phungsa di, chwng kwlai khe kaio. Chini kha dorbo, chwng maya kha, chwng komjor. Chwng phak sai chini borok mwkhang no kwlaio. Kintu chwla rok aswk sohoj khe chwla rok no kwlaiya. Tini raja wngya, chwla wngya, bubagrani ani bapha no ma kao. Mani karon no bini bwkhao, bwkhao chong raja. Sabo mane Tiprasa no mwthangno man pandao, Tiprasa no bini hao, Tipra rajyo, Tiprasa ni hao odhikar rima pandao, Tiprasa no sujog subida rima pandao, Tiprasa ni elaka unnoti rima pandao, Tiprasa no Sorkari bhabe je nangno college, school, higher secondary school, hospital, university, court kachari, office, divisional, jotto je nangmani set up khaiye chini borokno easy life, development life, kaham jibon khe palaise bubagrani khamo tongkha. Abo joto bagwi khainai, abo joto bagwi khainai, Abo panda se tini, nini ani o panda o khapang muchung bai bubagra ma kakha. Tini ang chaya pho tongsinai, Tiprasa. Bol hwnwi romna thangwi buma phatijakha, sak derakha khoroksa, patimung Udaipur, Salsibai Chandrapuro. Bol uansugwi yago naharmani thwngnani bagwi, phiyaba phatiwi sak dukhu mankha, belai khe khoroksa rwngnokni rwngsrwngnai patimung Udaipur, Salgra Chandrapuro. Rwngsrwngnani buma saka lai thangnai salnwi romwi nokni nukao klaijak tongmani o bol, phiyaba tamo manwi abo sai manya. Nobodoi hostelni bwsajla nogo phaiwi o bolno yago nahai naikheno phatiwi thaka. 12টার সময় একটা গুল জাতীয় বোমের মতন এটা, আমার ছেলে এটা লয়ে খেলছে, খেলছে পরে এটা ব্লাস্ট মারছে, ব্লাস্ট মারানোয় হে অসুস্থ হয়েছে। আপনি তখন বাড়িতে ছিলেন না? আমি বাড়িতে, আমি তো তখন আমি কাপড় ধুতে আসছি বাথরুমে। তো এরপরে সিল্লি দেওয়ানোর যে সময় বোমটা যে সময় ব্লাস্ট হচ্ছে, এই সময় মনে করেন সিলিন্ডারেও যেভাবে আওয়াজ হয়, ঠিক এইভাবে আওয়াজ দিচ্ছে। তো এরপরে দৌড়ে আইছি, আইয়া এসে দেখি চুল টুল সব পিছনে বুকে টুকে সব পুড়ে গেছে, চিল্লিয়া চিল্লি দুনিয়ার মানুষ। এরপরে গিয়া তো হসপিটালে লই আইছি। কি নাম আপনার ছেলে? দেবাশন দেবনাথ। এটা বাড়ি কোনখানে? বাড়ি সাউথ চন্দ্রপুর। আপনি কি হয়? আমার ছেলে নবোদয় স্টুডেন্ট। নবোদয় কোন ক্লাস পড়ে? ক্লাস 7-এ। ও ছুটিতে বাড়িতে আছেন? অসুস্থ অবস্থায় বাড়িতে আনছি, পেট ব্যথা আর বমি আছিল। এরপরে মনে হচ্ছে কালকে নিয়া দিয়ামু, আর আগামীকাল বৃহস্পতিবার থেকে পরীক্ষা। ক্লাস 7-এ? হ্যাঁ। উদয়পুর জওহর নবোদয় বিদ্যালয়ে পড়ে? এই বন্দুয়ার। জওহর নবোদয় বিদ্যালয়? নবোদয় বিদ্যালয়। এটা কি কোনো শত্রুতামি করে এটা বাড়িতে রেখে গেছে না কোনো? শত্রুতামি করে রেখে গেছে এটা। আমি তো আজকে দুদিন ধরে দেখতাছি এটা ঠিক আছে, কিন্তু এটা আমি বল মনে করে ফালাইতাছি। ওটা বাড়িতেই আসলো না? এটা বাড়িতে আসলে, আমরা ঘরের পাশে। তো আপনার মনে হচ্ছে শত্রুতামি করে এটা আপনার বাড়িতে রেখে গেছে? হ্যাঁ। কেউ কি সন্দেহ বা কেউ? আমরা সন্দেহ আছে। আমার বাড়ির কাছে অনেক মরুল পুরা গেছে। অনেকের মরুল, কমে 20-25টা মরুল পুরা দিছে। হ্যাঁ। পুলিশকে জানাইছিলেন ঘটনাটা? জানাইছি। পুলিশ কি আইছে? আছে। পুলিশ কি কইছে? পুলিশে তদন্ত করে নিয়েছে। এখন আপনি কি চান? এই যে আপনার ছেলেটা আহত হয়েছে, বোমে আঘাতে আহত হয়েছে, আপনি কি প্রশাসনের কাছে কি দাবি করেন? হ্যাঁ, যাতে কঠোর শাস্তি হোক। যে কাজটা করছে, হ্যাঁ, যাতে ফাঁসি হোক, আমি চাই এটা। আমার ছেলের তো আজকে এই ঘটনা হয়েছে, আরেকদিন আরেকজনের এই ঘটনা করে দিব। যে বোম বিতরণ করেছে, আপনার বাড়িতে রেখে গেছে, যে ধারণা করছেন, এর নামে কি থানায় কোনো মামলা টামলা করবেন? করবো। মামলা করবেন। তো ছেলে সুস্থ হয়ে বাড়ি যাওয়ার পর থানায় মামলা করবেন? আপনি কি ছেলে সুস্থ হওয়ার পর কি থানায় যে মামলা টামলা করবেন, যার বিরুদ্ধে আপনার সন্দেহ হচ্ছে? হ্যাঁ। Sak nainairokni jai kwrwi wngma bai chwrai bwsa achai drop thwikha hwnwi kok silchajakha nukhungni bororok bai Agartala IGM sakhamnogo. Haino hai Agartala IGM sakhamnokni saknairokni saktharmung kwrwini bagwi chwrai kwtal achai drop eba abisa kwlwi thwimani patimung kasui phaikha. Patimung saimankha Surasri Sarkar Saha mungwi Moloinagar Sahapara amchaini chwrai ogochujak nokni hamjwkno thangnai horo Agartala IGM sakhamnogo tubumani. Tini phungo nokni hamjwkno delivery khlaimani yagulo puila sak nainai chwrai tei bumano kwrwino kaham hinwi samani, phiyaba aboni kisani ulono abisa kwlwi thwi thangkha. Patimungno kitingwi sakham amchaio belaino tongphla laikha tei mwktwi bai akon bai kaplaimani bo nukjakha. পারলে তারা জোরাত করে ফাউ ধরে। আজকে সকালে যখন ডাক্তার আইছে, তখন কইছে, "স্যার, আমারে ছুটি দেন, আমার হাজবেন্ড কইছে আমারে সিজার করাবো।" তো তোমার জামাই এনে সিজার করবো, তোমার জামাই এনে সিজার করবো। বাচ্চাটা 5 মিনিট হইছে বাদে কইছে বাচ্চা, মায়ের বাচ্চা জন্মিছে। তো আবার 20 মিনিট পরে নিয়ে এই বাচ্চার বাবার আর বাচ্চার ঠাম্মার এখানে দেখা মরা বাচ্চা। এরপর বাচ্চাটা দেখছি তো বেদনা খাইয়া জানেন, এখন নীল হয়ে রয়েছে, আক কইরা মারা গেছে বাচ্চাটা। আমার মায়া এই লেবার রুমে গেছে বাদ, আমার মায়া কইছে, "তো আমার এখান থেকে লইয়া যাও, আমার এখান থেকে।" তারা মায়ের লইয়া, তারা প্রচুর গ্যাস করছে, তারা নার্সিং রুমে লইয়া গেল। তো তারা কি হয়েছে? আমার মায়া কষ্ট করছে, আমার মায়ার বুক খালি হয়েছে। ব্যবহার ভালো না, ইয়ানো কেউর ব্যবহার ভালো না। আমরা কোনো তারা যে ব্যবহার করছে আমরার লগে, কুকুরের লগে মাঝে ব্যবহার করে। আমি তার কাছে, আমি ভগবানের কাছে কই, যে ডাক্তার আমার ছেলের বাচ্চাটা মারা গেছে, তার ঘরর সন্তান যেমন এমন হোক। এই নার্সটির সন্তান যেমন এমন, আমি অভিশাপ দিছি। আমার বড় একটা মায়া নাই, আমার মায়া হয়েছে, কত খুশি আমি সবাই খুশি। আমার মায়া লেবার রুমে গেছে, এখানে দিয়েছে, কান্দাকাটি করছে, "আমার এখান থেকে লইয়া যাও, আমার এখান থেকে লইয়া যাও।" তারার কারণে মায়া ওকে গিয়ে সেটা দিয়ে, মরা বাচ্চা আমার সে। যে একটা কষ্ট করছে, সারাটা রাত্র চোখের পাতা দুইটা একখানো করছি না, মায়ার বেদনা। কইছে, "তোমরা না পারলে তোমরা ছাইড়া দেও, দিলে আমরা নার্সিং হোমে লইয়া এখানে তো চিকিৎসা করবো।" না, তারা একই কথা, এক পজিশনে আছে। বাচ্চা বালা, বাচ্চার মাও বালা, নরমাল হইব। তারার কারণে একটা না, এই না, আমি শুরু থেকে জিজ্ঞাসা বাচ্চা লড়ে। আমি জিজ্ঞাসা বাচ্চা না, লড়ে। আজকে সকালে আমার যখন কইছে কোমরে ব্যথা করে মর দেও, আমি দেখছি লড়ে। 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 আমার মেয়ে আবার কইছে, 10টার সময় মায়া, বাচ্চা লড়ছে, আমি শুরু থেকে জিজ্ঞাসা, "মা, তুই এই বাচ্চা লড়ে, মা, তুই ঠিক আছে।" তারা এই লেবার রুমে নিয়ে হারা কিতা জানি করছে ভাই, এটা আর কিচ্ছু না। বালা সুস্থ, আমরা জিজ্ঞাসা না নিচে না, নিচে যে। আমি না, আমরা সিজার নেবো, আমরা নার্সিং রুমে নেবো, তারা লইয়া গেছে লেবার রুমে। আমরা ইয়ানো সব রেডি করে লাইছি, আমরা ইয়ান থেকে বরিশাল লইয়া যাবো, তারা চিকিৎসা করতেছে না দেখে। অনেক কষ্ট পাইছে বউটা, অনেক কষ্ট পাইছে। সারাটা রাত তো আমরা দুইজনে ঘুমাইছি না। আমার মনে হয় এখনো বাচ্চাটা থাকলে, আমার মেয়ে এখনো লেবার রুমের সামনে থাকলো, আমার মাইও মারা গেল। আমার ছেলে আরেক ডাক্তাররে ফোন করছে, ফোন করছে, এই ডাক্তার যখন ফোন করে কইছে, একটা ডাক্তার আইসা এসে দেরি করছেন, লেবার রুমে গিয়া দেখেছে, কখনো সিজার করুন লাগবে। বাচ্চা, বেবির মার অবস্থা খারাপ। তাহলে কে দূর আগে তোমরা কমবে, বাচ্চার মা ভালো আছে, নরমাল হইব। এই ডাক্তারটা গিয়া দৌড়ে, জীবিত ডাক্তারে ফোন করে কইছে, এই ডাক্তারটা গিয়া কইছে বাদে, এই ডাক্তার গিয়া অক্ষণের ভিতরে সিজার করুন লাগবে। বলে, বাচ্চা মা, নার্সটি তো আরো বেশি খারাপ, নার্সটি। একবার কুকুরের ব্যবহার মানে, এই যে কিতা দিয়ে জন্ম দিছে ভগবানে, আমি খালি কই, এই মনে রাস্তাঘাটে জন্ম এই নার্সটির। এত কমেন্টে রাস্তাঘাটে আর একটা কুত্তার ব্যবহার করে না। কুত্তার লগে মানুষ, বিলে কুত্তার লগে মানুষ ব্যবহার। তারা কি বিরক্ত, তারা কি সরকারকে পয়সা দেয় না, বেতন দেয় না? মানুষ যে কষ্ট পাইছি আমরা রাত থেকে, আইসি পর থেকে কেউ এর কাছে কিচ্ছু পাইছি না। আমরা কইতেছি আমরা নিমুগা, নিমুগা, নিয়ে আসি, আমরা প্রাইভেট করামু, আমরা বংশে লইয়া যাবো। আর সকালে তারা যদি কোনো খারাপ হয়ে যায়, সকালে তারা আমরা রাখছে না করে, ছুটি দিয়ে দিছে করে। আমরা আমার কাছে সইদে। এখন অবধি থাকলে আমার মেয়ে মারা গেল। বাইক দিয়ে এসে ভাত স্নান করে ভাত খেতে পারছে না, আবার লইয়া লাগবে। এরপর তাও দেখতেছে না, এটা বেদনা। সকালে আমার মেয়ে তখন কইছে, কয়, আমার এই স্বামীও কইছে, আমার সিজার করবো, আমার ছাইরা দেন। আমার মায়ের কি তুষ্টা, তোমার জামাই সিজার করবো, তোমার জামাই সিজার করবো। দেখো মা আমরা। তো তোমরা দেখে এক জায়গায় আমার এই ঘটনা হয়। আর অক্ষণে যে আমার বৌমা আছে না, আমার বৌমার যদি কোনো ক্ষতি হয়, এ দায় কিন্তু পুরা এই বিএম হাসপাতাল নিতে হবে। পুরা বিএম হাসপাতাল নিতে হবে। সরকার নিতে হবে। এই সরকারে নিতে হবে। আমার এই ছেলে বউ যদি কিছু হয়, আমার ছেলে বউ আমি অক্ষণে বাড়া দেখেছি, যদি কোনো কিছু হয়, এ সরকারে এই দায় নিব, আমি কই দিই। বহুত কষ্ট হয়েছে আমার এই বউ বলে, আর সারাটা রাত আমি কষ্ট করছি বলে, অনেক কষ্ট করছি। আমরা ঘুম খাওয়া দাওয়া যে দেন গা কোনো আছে সিটে আমরা ভাত নিয়েছি, ভাত খাওয়ার টাইমে বউ সারা করছি, এরা একটা মানুষ আয় দেয় না। নাই খাওয়া, নাই ঘুম। আমরা ছাড়ো না, আমরা নিয়ে অন্য কোনো চিকিৎসা করালাম। তারা বিরক্ত হয়ে যায়। তারা ডাকে, তারা বিরক্ত। তারা তো চাকরি করোই, তারা আমরা ডাকানোর লাগে, আমরা অসুবিধা জানার লাগে। তারা তো জানাই, এই যে জানতে শুধু খালি তারার গাফিলতির কারণে আজ এই পজিশনে দাঁড়াইছে। কি সুন্দর বাচ্চারা। পুষ্ট পুষ্ট বাচ্চারা। আরে বেদনা খাইয়া দেখছি তো, খাটুমের ভিতরে আক করে রয়েছে, বেদনা খাইয়া নীল হয়ে রয়েছে, একদম পরিষ্কার বাচ্চা, একদম নীল হয়ে রয়েছে। তারা যখন তখন ডেলিভারি হয়েছে, বাচ্চা, এই বাচ্চা মারা গেছে, কতদূর পরে কইছে মারা গেছে। তখন তখন করে তো আমরা প্রতিবাদ করুম, বেদনা খাইয়া মারা গেছে। আমরা তো কইছে মেয়ে হয়েছে, আমরা কত খুশি, সবাই মিলে আমরা ফুর্তি করতেছি। এর মধ্যে কইছে বাচ্চা বাবা, আর একজন মেয়ে লোক আইনি। আমরা দূরাই গেছি, বাচ্চা লোক লেগে দিই, এর মধ্যে চোখ তখন তো আমি বুঝে নিয়েছি। কি সুন্দর হয়ে গেছে বাচ্চাটা। বেদনা খাইয়া জানেন নি? এরা যে আমার না বেদনা, আমি এই জীবনে আমি ভুলতাম না, আমার সারাটা জীবন আমি এই কষ্ট নিয়ে কত কিছু আমার মেয়ের ঘরে যখন সিজার হয়েছে, জিবি হসপিটাল জয়ন্ত রায় দেখছে, এই বাচ্চাটা পেটের ভিতরে পায়খানা করছে, কই বাচ্চা দিয়ে কিচ্ছু হয়েছে না। আর এখানে কোনে কয় ওই ইঞ্জেকশন হয়েছে, কোনে কয় ফসা গন্ধ, ওই কোনে কয় পায়খানা খায় আমার। এটা তো পরে না কত অজুহাত দেখাইতেছে। আগে তো এটা কইছে না, আগে তো কত অজুহাত দেখাইতেছে। এটা তো পরে কইছে, যখন আমরা এটা পরে কইছে, হ্যাঁ, পরে কইছে। আগে তো কইছে সুস্থ আছে। আমরা সবাই ধরনের এরপরে ডাক্তারের নাম কোন কথা কইছে, ওয়ার্ডের মধ্যে ডাক্তারের নাম কোন? ডাক্তারের নাম ডাকো না তারা। রাত 7টা, 7:30টার মধ্যে আমার ওয়াইফের ভর্তি করেছি। কি নাম? আমার ওয়াইফের নাম হচ্ছে সুরশ্রী সরকার সাহা। বাড়ি? বাড়ি মলয়নগর সাহাপাড়া। সন্ধ্যার সময় ব্যথা উঠছে, ভর্তি করাইছে। ভর্তি করানোর পরে তারা কইতাছে যে বাচ্চা নর্মালি পজিশন আছে, কোনো সিজারের কোনো লাগবে না, নর্মালি একটু অপেক্ষা করতাম। তো ঠিক আছে, অপেক্ষা করছি। তো রাত্রেবেলা আবার ডাকাইছি ছাত্ররা, তারা ডাকাইলে তারা বিরক্ত হয়ে যায়। আমার পেশেন্টের যদি প্রবলেম হয়, আমি ডাক্তাররে ডাকাইতে রাজি, ডাকাইলে তারা বিরক্ত হয়ে যায়। তারা মানে, তারা কথা হচ্ছে, আমি আমার যখন ইচ্ছে হবে তখন আমি আমো, আমারও তোমরা জোর অবস্থা আনাই যাচ্ছে না। Tabuksa jorani kokborok koktwma amsa jorano. Kubuni nangkukmani koktwma saimana bagwi choyawi naitongdi Swrangchati.